lãme na aŋlɔ. Aŋlɔ ɖe ʋu ɖe tɔdzi vɛ ale wo, ame aɖeke metrɔ gbagbe o. Wowu wo katã ko ʋu wo katã ƒe akɔ va kɔ ɖi. Nukae va dzɔ? Ke yi wòdzɔ nenema? Eʋeʋakɔwo le kakakaka ʋe dome, kakakaka ʋe ƒe dzikpa. Wose be aʋa aɖe dzɔ ɖe aŋlɔwo kple aŋlɔƒutɔwo alo eʋeʋakɔwo dome. Ta wodɔ aʋa gbɔna tso keke ʋe dome, tso keke eʋe dome ƒe dzikpa, amuga ƒe dzikpa, dɔ aʋa gbɔna vɔ wonɔ kpekpe ge ɖe wo nɔvi aŋlɔ nu woasi aʋa kple eʋeʋakɔwo. Kple yevuawo. Kple yevuawo ƒe blibo. Menye woaɖu wo dzi gake woaƒu wo dzi. Ta yewo gbɔna gbedeasi vɛ aɖo wo gbɔ be aŋlɔ ɖu dzi xoxoxo. O! Wogatrɔ alo woga wova. Ah, nu ya yewo bla agba aʋahawo dzi tuwo ɖiɖi, agblɔʋuwo ɖiɖi, aŋlɔ si aʋa wo va ŋlɔ si aʋa ho ta no trɔ ya ƒe. Ta yewo se nya ma nema edzi dzɔ wo. Wokpɔ dzidzɔ ale wo ma wokpɔ dzidzɔ. O, aʋa ya gbe yi me yewo le bla agba. Wowɔ aʋa nu wova ŋlɔ si aʋa wo la. Wohema hã amewo dɔ wo ɖo ɖe afi ma wova kɔ dua kɔ na wo alo enya ko nye wose Ao. ɖe eya me gbɔna. Amewo dɔ Elabe ne aʋa dzɔ, dɔla le wo domi kɔ gbedeasi yina kakakaka ʋe dzi kpa be nane dzɔdzɔm mi nya aƒe na mi loo. Ke ye gbedeasia gava, wodzra ɖo gbɔna. Gbɔna va kpekpe ge ɖe eʋeʋakɔ yiwo nye ƒukpatɔwo ŋu. Gbedeasi gatsɔ afi ma gagblɔ na wo be womegaxe fu wo kpɔ o. Xeya yewo xɔ, yewo ŋka, yewo si aʋa bɔbɔe. Ke ye gbedeasia vɛ ya ɖoɔ, already wodze woho gbɔna ho. Ta yewo gbɔ nenema, gbedeasia vɛ ɖo be yewo si aʋa hoa, edzi zɔ wo. Ta wova ya do go yevu aɖewo nye woƒe futɔwo, nye eʋeʋakɔ ƒe futɔwo tso osumɔ gã me afia. Wova to míaƒe liƒowo dzi va ya ƒle amewo kple adzɔnu vovovowo tso kekekeke dzogbe kɔ gbɔna va ƒuta afia wokɔ ɖo ɖe yevudukɔ me. Ke yewo kpɔ wo nenema, edzi ya nya nyagbe dzo eʋeʋakɔwo be yewo ɖu dzi wo le eƒunu ƒe ya ke wowɔ kple adãwawa. Yewo ɖu dzi le azizanu kɔ dzi. Tɔtɔwo lé yevu mo katã, eƒuwo xo woƒe ame ƒeƒlewo kple kluvi kple kosiwo xo wo katã, adzɔnuwo katã woƒo wo dzo ƒo kofuwo wo nye xewu galo wu wo. Ke yewo nu ma dzɔ ega tɔtɔ. Evɔ xe ma mo bia nya ɖeka hafi wo ɖe tɔgbi. Eye dzi zɔ wo elabe amewo ke kpɔm wole fia woƒe ame ƒeƒlewo xɔm kple woƒe adzɔnuwo xɔm ma miaƒe liƒo dzi tom wole. Le tsã ma eʋawo ƒe asimɔ li koŋ wotona kɔkɔ dze tsoa ƒukpa kɔna yina ɖe dzogbe va ya dzrana. Asimɔ ma, futɔ ɖeke futɔ ƒe akɔ ɖeke nye eʋe futɔ ƒe akɔ ɖeke mekpo ma ze eʋeawo ƒe asimɔ o. Mesiame kple yewo asimɔe. Wova to eʋewo ƒe asimɔ dzi. Ke hafi mía mía tɔ amewo tso wo gbɔ gbɔna va aʋa kpe ge kple adãwo akpe ɖe aŋlɔnuawo tsi aʋa kple aŋlɔ hafi ese dzidzɔ nya edziedzɔwo hafi wogava ko godo eʋe ƒe akɔmewo ƒe Yevu mɔ va ya ƒle ame kple tɔwo gbɔ na edzi zɔ tɔwo be no ame ele be yewoawɔ fu wo. Woxɔ ame ƒeƒlewo katã ƒo woƒo wo si. Adzɔnuwo katã katã ƒo woƒo wo si ko woƒo eye wowu gɔle wowu wo. Ke yewo wu nu ma vɔ yaƒoƒo ma ƒo va yi vɔ. Amewo tsi agbe dzo gbagbee yevu yiwo ke womete kpɔ wo dzi wo sie zoa yewo yia woɖo gbedeasi ɖe Englishwo ƒe dukplɔla gã le Britain. be afɔe eʋawo gaɖe ɖe yewo nue. Ta agɔdzedzea, yewo agɔdzedzea kɔ ge na aŋlɔwo. Aŋlɔwo ƒe aƒewo si kple adãwoa, ye ne mɔnukpɔkpɔ amewo woɖe afɔ ma ɖe yewo nu elabe dzidzɔ teƒe wova wɔ nu ma ɖe yewo nu ta ne tohehe aɖe lia, yewo nehee na aŋlɔwo. Fifia fi da tso dagba gɔme dze gee. Ke fifia gbedeasie tso English dukɔ gbɔ ne emɔmefia le wòsuɔ fia be afɔe woaɖe ɖe aŋlɔ nue be woɖe mɔ na English mɔmefia ne le afia woame eve. Ŋgɔnɔlae nye Humphrey, yewo dekplɔvie nye Herbert. Ta Humphrey kple yewo as yewo kpeɖeŋutɔ nye ame yɔna be yewo dekplɔvie ye nye Herbert. Humphrey nye mɔmefia gã ye nye gɔvna le wòsuɔ fia. Yewo assistant alo yewo kpeɖeŋutɔe nye Herbert. Fifia English dukɔ kplɔla le afi mɛ ɖe mɔ na wo be ɖe eɖe gbe na wo be ye egbedeasi wɔme ene ɖo ŋu ɖi. Ye aʋa do ge tso India aʋakɔwo katã dome. Ado aʋa tso Anagodukɔ katã ƒe aʋakɔwo dome alo gbadagbɔwo dome. Ado aʋa tso India gbadagbɔwo dome ava do aʋa tso Anagodukɔ ƒe gbadagbɔwo dome hafi ava do aʋa tso Sikaƒuta dukɔwo katã me. Ato gbɔ dɔ ʋa to habɔbɔ vovovowo nye asitsayevu vovovowo ke dɔ wɔm le sikaƒuta. Wo hã woƒo wo ne woƒo ƒu woƒe aʋakɔwo ƒu. Wo hã ne wodzra ɖo ato gbɔ adɔ ʋua tso alɔdziwo katã nye ʋeʋakɔ ne wodɔ ʋa tso afi mawo katã ne woadzra ɖo yewoaʋa kpe ge kple aŋlɔwo. Ŋkae zɔ? Woɖe gbe woame ene be aʋa ya wɔ ge yewoyina taɖodzinu ma te yewoyina ɖe aʋa ɖo. Wobe egbãtɔe nye be aʋafiagãwo katakatakata nye aʋafiagãwo le e, e, Gento ma, Gold Coast alo Eʋenyigba dzi. Eʋenyigba katã dzi nye aʋafiagã, aŋlɔ ƒe aʋafiagãwo woawoe nye ame woame etɔ̃. Awɔmefia, Ɖusifiagã kple Miafiagã. Gbedeasi tso English dukɔ kplɔla gbɔ be aʋafiagã woame etɔ̃ea, woalé wo, ata wo, ado nyɔnu godzinu. Akpe. Meɖe lé akpe ma ɖe asi gbɔ. No be awɔmefia, ɖusifia kple miamefia, menye ame geɖee nye o. Ate akɔ afi ma ŋu vie hafi míagayi dzi ate Akpe. Awɔmefia ye nye eʋe dukɔ alo aŋlɔduka kplɔla. Ye nye eƒe dze míeɖo ŋusɔ be woawoe nye esri kple batawo nɔ ɖuɖu ma. Rank ma alo Abe Paramount Chief a, Ao. mekɔe va yevugbe me. Ye ye nye Paramount Chief a, woawoe nye awɔmefia. Ye nye míaƒe dukplɔla. Ye nye awɔmefia. Ke míaƒe ɖusifiagã ye nye amee kpɔna aʋa ƒe dedienɔnɔ le aʋagbedzia, ye nye ɖusifiagã. Yi dzi aʋa katã nɔna ta dzi na. Yiwo kpe ɖe ŋutɔe nye miafiagã. Ɖusifiagãe nye kposegi. Yiwo kpe ɖe ŋutɔ woawoe nye dzokotohawo. Ke fifia gbedeasie tso English dukɔ gbɔ be aʋaŋgɔ aʋafiagã woame etɔ̃a nɔ le woatawo. Se nyagbea nyuie. Medze madoe ʋu alo madoe ʋu gba. Ne medoe ʋua nu gbɔgbɔe zɔna. Wobe ne woalé wo woatawo afia do kamegbinu nyɔnuwo ƒe godi azɔ kplu ave emɔmefia gbɔe woava de wo mɔ me le wosu. Evelia Tɔgbi. Evelia. Tɔgbi nu ke va yi dzi evelia nye heka. Evelia. Eʋɔwo ƒe ŋusẽa woaɖiɖi akpɔtɔ. Woaɖiɖi abe le mɔ ka dzi? Ye me ye gɔme nye mesese. English dukɔkplɔla ɖe gbe be ne wolé aʋakplɔ aʋafiagã woame etɔ̃a tawo vɔ do kamegbinuwo vɔ woazɔ kpli wo ava de wo mɔ le esumɔ me. Aʋa ƒe taɖodzinu gbãtɔe me. Taɖodzinu evelia, aŋlɔdukɔ ƒe kalẽtɔwo ƒe kalẽa woaɖiɖi woƒe kalẽ dzi akpɔtɔ. Yi to be yeaʋa dɔm tso India gbadagbawo dome, yeaʋa dɔm tso Nigeria gbadagbawo dome, yeaʋa dɔm tso sikaƒuta dukɔwo katã me, kpe ɖe asitsa yevuwo katã ƒe aʋakɔwo woava nye dzi aƒu ʋe dukɔ dzi, aɖu wo dzi gbidii, aɖiɖi woƒe ŋusẽ dzi akpɔtɔ. Ye nye evelia. Etɔ̃lia, dzeƒinyigba katã mlɔ tso keta ŋu kekeake va do ɖe aƒla wɔ yewoaxɔ nyigba ma katã wòazu sikaƒuta tɔ. Enelia, yewoaɖi go, yewoaɖi gbɔ aŋlɔ kalẽwo gbidii. Ko eti va me nenema. Ye nye taɖodzinu ame enee dzi English dukɔ kplɔla gã le wodea eɖo ɖe ete vi ene le mɔmefia ene le Osuɔ fia ye nye gbedeasi woame ene wòɖo ɖa. Gbãtɔe nye be fiagã woame fiagã etɔ̃e le mía si, awɔmefia, ɖusifiagã kple miafiagã. Woatawo ado nyɔnu ƒe godi kamegbinu, woalé wo ava tu ɖe Osu mɔ me. Ko eti Evelia, eti va sɔ ɖe edzi mefia nenema. fifia aʋa mezɔ ɖo o ɖe. Ok. Aʋa ƒe taɖodzinu tɔe wo, aʋa ƒe taɖodzinu tɔe gawɔ aʋa. Yewo taɖodzinua le aʋa mezɔ ɖo. Wolé fiagã woame etɔ̃a, awɔmefia, kposegi kple dzokoto. Woatawo ako nyɔnu ƒe godi ado nu ava do wo esu ava do wo mɔ ɖe wosu. Evelia, woaɖiɖi ʋewo ƒe kalẽ dzi, eʋewo ƒe ŋusẽ, eʋewo ƒe aƒawo, eʋewo ƒe amlima, eʋewo ƒe nuteƒewɔwɔ, woaɖiɖi ya kpɔtɔ kura woawɔ wo gbayee abe klenɔwo ene. Ye nye woaɖiɖi woƒe ŋusẽ dzi. Woawɔ wo ko míazu nyɔnu, woaɖiɖi míaƒe ŋusẽ ko míazu klenɔwo. Ne wode Christmas tu ko míanɔ du dzi. Evelia ma. Ke etɔ̃lia, dzeƒi, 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 dzeƒi tagbea mlɔ tso keta ŋu va do ɖe aƒlawua, yewo katã xɔ ge. Nenye be yewo yi aʋa ɖu aʋa dzia, yewo katã xɔ ge wòazu sikaƒuta ƒe anyigba. Ke enelia, yewoaɖi gbɔ aŋlɔ kalẽwo gbidii le kalẽwo dome. Taɖodzinu woame enee tɔ aʋa do ge Akpe ɖoe. tɔgbi. Ke nu ke gava yi dzi ke wonye be woƒe ɖoɖo ya katã nye nu ya ke wode tɔa me be yewoawɔa, woti Eve mea? Eva me alo Akpe. nu ke gava yi dzi le Akpe. aƒea godzi. Akpe. Fifia mi nu ƒom tso Datsutagbaʋa nu alo Vutegbedziʋa mi gɔme dzem azɔ. Akpe tɔgbi. Ke yi wòdzɔ Englishwo ƒe dukplɔla gã Regbe, King George Regbe tso afi mi be no nye ziwo va ƒu aŋlɔ dukɔ, agbã dukɔ gbidigbidigbidi, axo woƒe tomenuwo kple woƒe dzeƒinyigbawo, aɖu axo woƒe domenyinuwo katã, woawu kalẽwo katã woazu nuka? Nyɔnumewo azu klenɔwo. Ke nya va ɖo aŋlɔ kalẽwo dome alo va ɖo ŋlɔfiawo domea, aŋlɔfiawo ƒo akɔ yo nuka aleke mɔ yo etakpekpe nu ma ke be Ko ame aɖe anɔ afi ma kɔ gbeɖiɖi ma alo gbedeasi ma va kɔ na ŋlɔwoa alo enya ko nye hã se ɖe tome. Awo tɔflatse ne nane ɖi nenema aŋlɔwo nye amewo ke nye vivimezɔlawo. Abe wova ka nu alo. Woɖo nane gba le tome ne tome ku do ɖo gblɔ nya aŋlɔwo se ge gba. Ta gbedeasi va ɖo aŋlɔwo gbɔ be taɖodzinu ene te wogbɔna va va wo ɖe kuwo ɖo. No dzra ɖo. Kɔ ya ŋlɔfiwo se nye woɖo takpekpe gã aɖe. Fiawo ɖeɖe kalẽwo mele eme o. Fiawo ɖeɖe aʋafiagãwo kple woƒe teviwo kple nuyiwo asrafowo fia asrafo ŋgɔnɔlawo hanɔ nuka nuka blafɔwo kple nunɔlawo memewo yiwo takpekpe gã aɖe na hena susu tsatsa. Fi mi fiawo katã wonyi dzo le be nenye be gbedeasi ene tso dukplɔla Englishwo ƒe dukplɔla gã gbɔ be woƒe mɔmefia gbɔ mɔmefia nunɔla ya na ɖe afɔ ɖe yewo ʋawo nu nenema ke le be yewoawɔ ɖeka asi aʋa ya. Fifia aŋlɔwo katã wolé enu ya ɖeka ede kɔe wòzu nu ɖeka wobla. Fifia aʋa dze gɔme ƒe akpe ɖeka alafa enyi blaade vɔ atɔ̃ me. Ewu nu ƒe akpe ɖeka alafa enyi blaade vɔ ade me si nye edze gɔme 1865 ewu nu 1866. Aʋa ma ye míeɖe ŋkɔ na be Datsutagbaʋa alo Ʋutegbedziʋa. Nukae zɔ míese ge fia? Nukae dzɔ tɔgbi? Tɔgbi yi wòzɔ nenema wome futɔ ƒe akɔ mehe ɖe megbe kura o. Ne le tɔgbi ƒe agbalẽ hã dima, ŋutinya wo katã le tɔgbi ƒe agbalẽ me. Midze agbagba ne miadi agbalẽ ne miake ɖe eŋu. Ta tɔgbi ne ame aɖe le agbalẽa dima, di be yease ŋutinya tsitotsitoa, yeage ɖe tome, yeaku me. Aleke wòge hafi ake ɖe agbalẽa ŋu tɔgbi? Akpe. Nenye be nedzi be yeake ɖe agbalẽa ŋu ase nyawo katã xɔe tu míele ne ʋedua katã be ʋedua ne nyɔ yease xotutɔ ƒe amikenua ne ke ɖe gbalẽa ŋu. Gbalẽa ƒe ta nye nye tɔgbi ŋa tɔgolo ƒe agbeme ŋutinyawo. Akpɔ gbalẽa ƒle nenye be kaƒomɔ ya ke ka asi o 0242 137967 alo 026 4169231. Ke nenye be nele aƒe ne yi ɖe Akpade store le aŋlɔgã agbalẽ le afi ma nakpɔ ƒle bɔbɔe. Enyewo dzi nele be yeasa heya ɖeko míete medzro ɖeka ɖeka ɖeka. Nyui tutututue tutue zɔ le aʋa ma gbe dzi. Kalẽtɔwo ke nome wowɔ aʋa woƒe ŋkɔwo kpɔ ge le afi ma. Nyemetia ɖe ŋkɔ na ame sia ame le afia o. Ta aʋafiagã, ɖusifiagã kple miafiagãwo memewo ko mate ayɔ. Gake kalẽtɔwo ke le klalo le aʋasaɖa me hafi aʋa ma te eɖu dzi bɔbɔea meɖe ŋkɔ na aʋakalẽtɔ mewo katã le agbalẽa me. Batɔfiagã ma adominakpa akpeɖaɖa yi nɛ kple yewo dukɔ katã alo ƒu asi akɔta be aʋa ya manya si o. Za ŋkunu aɖe zɔ tso tɔgolo ƒe adekpɔ ma eve me hã vavã. Akpe ne wo. Akpe nukpɔlawo be miegale dzi ɖeka me kple mi le ƒe Anyigba TV dzi. Ŋkɔ nye nye Christian Adiabo. Azɔ mazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne Nusilins eƒe English Dictionary. Wole agbagba dze ŋutɔ ne me ke ɖe ŋu adze agbagba ne nàdi Nusilins eƒe English Dictionary ale be nàte ŋu asrɔ̃ ʋegbadodoea akuakua. Midze agbagba ne miadi. Ne miele online alo Google la, miekpɔ ge le afi ma. Miekpɔ ge le Amazon. Nusilins eƒe English Dictionary ne mia ake ɖe ŋu. Ŋkɔ nye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔ nye. Magazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne Kinlaye. Nye ame yi ke le emɔa ƒe megbe hafi le mɔ ƒe aɖaŋuɖeɖe kavi va miaƒe mɔ dzi. Akpe na mi. Akpe ɖe mi katã. Eʋawo mi nyɔ hee. Tɔgolo ƒe adekanyigba.